Assalamu alaikum báiyain ókkol, aijja añára saiyúm Boli Bazaror mazé tinnúa mochúr mastor, zeén tarár meénnotor zoriya lak lak estúdent ókkol, lak lak fuain ókkol kamiyab óiye. É mastor íinottú ki ki bála gun accíl dé, éilla kissú gunor uore aijja añára e bídiyo sai. Báiyain ókkol, eggúar nam óilde ki Seragi Lawing, yáni hedmastor Lawing. Ibá uggúa kintu mochúr hedmastor accíl Mondu elakar mazé. Báiyain ókkol, onorá zodi deikkó dé óile, zeén tará estúdent ókkole Seragi Lawing ibáttu praibét foittá, sucin foittá, ítara yían deikkíla dé, ze sulor mazé fuaindóre sucin forá, yátoba fonná forá, é sulor mazé eggúa honóggúa maincóttu ekkán 5 tikka hói namagitó, ekkán thiañ namagitó. Ze maincé kúci goríyoré ditó, ítarattú loitó dé. Honóddin thiañr tulana, thiañlla bóliyoré eggúa elóm noforáito. Akser saitó dé koumor kamiyabi. Ar Boli Bazaror mazé Seragi Lawing hoóde íba uggúa eén mochúr mastor accíl dé, eggúa 10 kalasor hár sabjek foráito dé uggúa mastor. Eilla uggúa espart manúic accíl, zeén néki añárar thaimor mazé añára deikkílam, 2010, 2011 mazé, ze sulor mazé añára praibét forir é sulor mazé eriya, ze sulor mazé añára sucin forir é sulor mazé. Zeén néki eggúa uggúa fóusa leikké, belakbotor mazé fóusa yíanor ude gón zingán dekí loibó. Yárfore mone mone kalkulecon goríyoré íbar afre neelai di félai fare. Tóile eén uggúa mochúr mastor. Itaráttu añára kintu boóut nolej hásil goijjí. Nizor koumor maincóre kintu bicí rahámotor nozore saitó. Úde nizor koumor manúic no, zodi íba Mog Bormá yó, Híndu yó, Baruwa yó, hár uggúa maincóttu kintu eggúa honóddin thiañ namagitó. Hár ezzonoré kintu elóm foráito dé, elómor nozore saiyóre, elómoré kintu códorir nozore saiyóre kintu honóddin elómoré noforái eggúaye. Dekí táde eilla mastor zodi kempór mazé aijkal táito bóliyoré, hár uggúa, hár ekkán góror mazé kintu elómdar manúic ói zaitoi. Kiyólla hoilé, akser somácor mazé añára eilla foijjonto manúic dekí, zeén taráttu kintu thiañr homir zoriya. Mogor itará thiañ zettót nasaitó, é sulor mazé zodi eré táito kintu boóut fuain, boóut elómdar ókkol itaráttu uçí zaitoi. Tóile aijja zodi ítarar díkka manúic eré táito bóliyoré kintu boóut age zaitoi. Itará gorib gondha maincór ze dukkán buzító, yían kintu oinno maincé buzón boro muckil. Allah itarár e modotor zoriya, e rahámotor zoriya kintu itaráttu lak lak manúic ókkol estúdent boinné, lak lak manúic ókkol kintu cárit boinné. Eggúar gór kintu teilla fóir accíl dé Boli Bazaror mazé, teilla fóiror guijjar mazé accíl dé. Bats kempór mazé onór fore 3 Epril 2021 mazé eggúa duniyaittú giyói. Onorá kintu yíano deikkó dé zeén tará eggúattu fonná foijjé, ítara yíano hoói fare dé, eggúa merikel menor díkka uggúa manúic, taajjub maincór díkka uggúa manúic, hár uggúa sabjektor mazé, hár uggúa basar mazé kintu togoré dé manúic accíl. Onorá matár mazé yíano not rakíba dé, Boli Bazaror mazé ze hodún fuain fas óito, ér bútore becbák fuain fas óde parsentej zodi gone dé óile, eggúattu becbák fuain fas óito dé. Yían kintu aññí banai hoóidde no, beggúne hoói fare. Bicí bála manúic accíl, bicí bála manúic accíl. Zeilla bála manúic kintu aijkal foón boro muckil. Allah eilla manúic iínoré Jonnotul Ferdusor mazé dakíl gorók. Amin. Mastor Kamal, Mastor Kamal uggúa bála mastor accíl, bicí bála manúic ó accíl. Ibá kintu Nuafarara. Mastor Kamale kintu añárar thaimor mazé añára deikkílam dé gerama foráito, yáni thadda. Ze sulor mazé thadda foráito, é sulor mazé eddin Mastor Kamale añára hoggúa estúdentoré hoódde, tuáñra thadda foráre kintu gali nogoijjó, tuáñra thaddaré aásanor sáñte kintu noloiyó. Gerama hoóde sabjek íba, ibá ek thaimor mazé tuáñrar zindigir mazé bicí ham goríbou. Tóile añáráre Mastor Kamale Ingilícor gerama yó deháito, memar thadda yó deháito, iín hoóñttiyaror hotá hoóidde, hát kalasór hotá. Akír ze sulor mazé añára eré kempór mazé ailam, ze maincé túramúra Ingilíc soói faijjé, manúic íba ziyót zaiyót, íbar kamiyabi. Tóile kempót oónor fore añára buzí faillám dé Mastor Kamale zeggúa añáráre geramar hotá hoitó, éi hotá íinor kimot añára hoóñtte lot faiyí dé kempót oónor fore. Thaim yíanor mazé ze estúdene hotá yíanoré fúinne, ze estúdene hotá yíanoré demakot loiyé, manúic íin kintu kempór mazé oónor fore zar zar boitta tete kintu kamiyab óiye. Kiyá? Kempót oónor fore añára yían dekílam dé Ingilícor beliyu toiyar óiye dé yían kiyá? Ze sulor mazé Ruáingga manúic nuwa nuwa kempór mazé aiccé, é sulor mazé dahá giyé dé Sairó dhákottú bidecí ókkol eré kempór mazé Ruáinggalla bóliyoré ham goríbolla aiccé. Tóile yárfore zattú Ingilíc bála asé, zar Ingilícor prakthís bála, hotá huá bála, íba kíntuk bódda bódda puzíconor mazé dóijjilgói. Tóile añáttu aizó foijjónto kíntuk maistor Kamalor hotá yiánoré monot uçé. Bicí bála uggúa maistor accíl. Itarár bammar fémiliyó kíntuk bála accíl. Akír besara 6 Epril 2021 mazé e duniyaittú giyói. Mogor boóut zonottú kíntuk maistor Kamalor hotá yián monot táigiyói. Ze hotáre 2008, 2007 mazé hoóil, é hotá kíntuk 2017 fore furúf óilo. Maistor Ali Ahámmod. Yaggúa bicí bála uggúa maistor accíl. Yaggúa Dúmbair elakar mazé táito de yá. Yaggúar ekkán bála kerekthar dahá gíl de honsúlat hoilé, zeén néki 2010 age. 2010 age ze cúlor mazé Nuafarar zekkán bódda iskul toiyar óiye, hái iskul yían kíntuk toiyar óiye de deri óra. Mogor yíanor mazé ze cúlat síken loiyóre esthrong hísafe ham cúru óiye, iskulla fuain ókkolóre fonná forá cúru óiye, yárfore dahá zadde iskulla fuain ókkol fonnár mazé nuuiththó. Sur goríyoré dhebal faráiyoré aái zaitoi. Iín 2008, 2007, iínor hotá hoóidde yá. Ze cúlor mazé isthúdhen ókkol sur goríyoré aái zaitoi, é cúlor mazé fuain ín bidhu saibólla bóliyoré góilto. Boli bazaror mazé kíntuk ekkán nuwa bazar accíl. Zeén néki Aleddinna foóiror zekkán bazar asé, yían furonor fore bazar yían arekkán zagar mazé lori giyói. É lori giyói de bazar yíanoré kíntuk nuwa bazar bóliyoré hoitó. É bazar yíanor mazé kíntuk 2007, 2008 zobanar mazé Lasu Mongor bidhur rum bicí mochúr accíl. É cúlor mazé fuain ín iskúlottú faldái faldái aiyóre, sur gorí sur goríyoré Lasu Mongor rungor mazé góliyoré fíling saitó. Ze cúlor mazé Lasu Mongor bidhur rungor mazé fuain ókkolé fíling saitó, é cúlor mazé kíntuk maistor Ali ítarallá bóliyoré bicí sintat táito. Añárar somaicor fuain, añárar koumor fuain zodi eilla bidhu saádde óile, eilla fíling saádde óile, itarár torki keén óibo hoiyóre maistor Ali dhairek bidhur rungor mazé góliyoré iskulla fuain íinoré neelai félaitó. Neelonor fore ítararé amatte iskulor mazé nizaitói. Eré bútore onoráttu nuth raká foribó de hotá ekkán ki asé hoilé, aññí kíntuk eré maistor Ali Ahámmod hoiyé, maistor hoiyí, mogor ibá dui lombor hedmaistor Boli bazaror, yáni dhipiyuthi hedmaistor. Tói yá goiyé dhairek bidhu rungor mazé góliyoré fuaindóre bidhu rungottú tuwai neelon mani bidhu rung ze solaitó Lasu Mong, íba honóddin ekkán maistor Alir uldha hotá nohoitó. Kiyá, íbar báf óiye dé ki, maistor Aliye ziyán báfer yían isthúdhenor keriyárolla báfer dé. Mogor saitó gilé kíntuk fuaindóre dóri loi aníle Lasu Mongor gunári óito. Mogor toóddo Lasu Monge maistor Alir e kerekthar yían dekíyoré, bála adot yían dekíyoré honóddin Lasu Monge kissú nóho. Maistor Ali Ahámmodottú arekkán bála adot accíl dé ki hoilé, zeén néki yágguaye iskulla fuaindór honó thiañlla kíntuk yágguaye ferecani nogoittó. Thiañlla eto paiyoriti noditó. Fuaindóttu honóddin thiañ namagitó. Isthúdhen ókkolor, gorib gondha ókkolor bicí duk cúk sóoitó. Honóddin honó zonottú kíntuk thiañ úziyoré namagibó. Kúci gorí dilé lode. Maistor Alittú kíntuk arekkán gun accíl. Yían óilde ki hoilé yágguattú bicí murubbi ókkolor nam monot táito. Yáni zeggúa isthúdhen asé, yágguar cárit asé, yágguar baf honnúa, nana honnúa, dada honnúa, yágguar maa honnúa, íin bicí monot táito. Aijkal kíntuk añára éilla manúic kíntuk tuailé yó honóddin nafaiyúm. Kiyá, éilla manúic faa mockil. Bicí bála manúic accíl, bicí gorib gondhar duk ókkolóre buzító. Alla éilla manúic iínoré yó Jonnatol Férdusor mazé dakíl gorók. Amin. Akír 24 Julai 2021 mazé maistor Ali Ahámmod e duniyaittú giyói. Zedúggún isthúdhen ókkol asé, fémili ókkol asé, zedúggún sinno manúic asé, ítararé félaiyóre. Aziya itarár dhikká maistor zodi añáráttu notáito bóliyoré, añára kíntuk eddúr tokkar mazé foóñsi nofaittám. Añára eddúr tokkar mazé foóñssi dé ére bútore kíntuk itarár bódda hát asé. Cúde añár no, añár dhikká ze hodún isthúdhen asé, ére bútottu becbák isthúdhen ókkol itarár zoriya, itarár meénnotor zoriya fuain íin kamiyab óiye dé. Aziya añárár dhikká maincóre kíntuk cómacor mazé becbák maincé mesál de, bosón de, añárár mesál loiyóre hotá hoó, añárár kerekthar loiyóre mesál de. Tóile é kerekthar, é adot, é elóm íin añára hontú cíkki dé, eilla maistor iínor átottú cíkiyóre aiccí dé. Alla eilla eilla bála maistor iínoré kíntuk Jonnatol Férdusor mazé dakíl gorók. Amin.